aprangsi karom pajero kadogo bepan same ilitum kedam tang a video mate kedam tang lamar jana long ilitum pregjam alama puthak ilitum Chethan bomang bomlo konania district konani state alama puthak komani pan party lot komani pan cholang remdet lasona case ilitum Chethan bomlo athe India long marsi junune lhai case ka case same mate ani wangs tame ilitum arju ponongji jongse news media ilitum Langno protangte halai bangke angtana lam se ilitum Chethan bomlo stame non lake dima house long alam dima house pulutang de lake nani apir thi kalilo bangso alam ke klang lake umrang so long pen under longku outpost pusi pupodlo inut Sabina Engtipi pudolo alangli LNT puwa company adungsi kulat chubibom alangli arni kang samapor bangso kulat chingkirsi ahemnat chedamo sitame alangli bang hemle lidelo api hemtum same phone call lo hadak kulat bira peratum ba labing alangli tum thanun lo Sabina Engtipi alangli ki hemdam elopu sitame hapunat bangke a family tum bangke inghong pronglo hadak bangke lidelo amarsi wanglo nachiri lo bangso kulat long nohok stame long lidelo amasapi thana damlo hadak longku outpost long damlo hadak bangso lam thanlo phone number pilo pen phone number pen track lo labeng ke alangli phan ki thitanga bang arpum kilong lake sokpuru borogaung school anung na silong damlo hadak chega phangdo kaipho phangdo hadak se alangli phan ki thitang long lam tan Kopi Koson lo litum angton pen Chethan pana nili bangso lam nang than an lage nili same news media ban si enpon si nali tum banang than pon po bangso case along kado ko ben bang phodo sai Langno ke klem matung inut lake ili methang Karbi yamunit malo Chethan hansepu laben ke bang pli engineer atum do bangke thomphan bangke nepon elo non bahini phan retarli bomlo engineer amen inut bangke Manan Abdul Ali pulo inut bangke Rana Chetri pulo labenge Karbi inut labangke thomban bangke nebing nang ponelo bangso alam ke klang lake 13 August arni lo Sabina Engtipi alangli pirthe kerengji phan pu alangli kulat si kachubi bi LNT pu company adung si alangli kulat kangpu alangli kai ke son si hadak dam lo kularing pu dam lo thangnat kisung kasik sat stame abe hala bangso arni amad lo inut Chethan hanse ili Karbi munit malo alangli phan la bang prietum phone call lo alangli tum kopi lo ning jeke arlu so nang ji pulo alangli tum arlu so kenam ji pulo kopi phan se kenam ji manani tum same chini lo la bang pli engineer tum Chethan hanse phan bailo tangka pen same bailo muni nangwan pinon ni tum nang ji pulo amar se Chethan hanse stame Kopi Koson lo ne kopi tong matha lo ne metha khai pan chinghon ong lo ne mate kopi tong matha lo ne chini ne dalo mate tangka pan ke pathe lo ne alangli Sabina Engtipi phan phone call lo alangli tum chini thai ji mene lasi phone number ke dokok thai lo sitame ajat pen same Sabina Engtipi phan bangke phone call lo labeng ke than lo son atum son nangji tangho pola man thano labeng ke suri kep nang pipo tangho pola bang so lamba Sabina Engtipi phan thano labeng ke Sabina Engtipi bang kopi lo ke thak don ke pheriong neli ke lahai sai claim ha he lahai ke pusi thak don lo 5:30 alom lo mate ani kangsam kangting popo porlo Sabina Engtipi same kulat kangkir ji aporlo alangli sitame kulat chingkir si hemnat damlo same konani pen isi Scorpio akik black Scorpio bangso aghari amotor pen wangsi comment to Sabina Engtipi bange thapon choklo hala sur Chethan hanse same thangnat same chini donde Chethan hanse bang thegdon lo Sabina Engtipi pan same bangso Scorpio arlo si do hala bang pli engineer atum alang tum methang si bangso aghari same motor same kebek pu alang tum bang than lo madu phan same thanri pu la bangso la madu phan same thanri pu si Chethan hanse phan than te kang lo laben ke tangka same nang pipo pulo alang tum tangka pen same ke bai lok lo Chethan hanse phan bang ke laben ke police tum phan an same nitum tangka pilapo bai lapo nang thangna same pheri nang ni pulo amar si laso phi bang ke thangna same chini ne dalo Chethan hanse bang stame lasela so incident labang so lam pen jongsi Langno plutangte angtana tum Kopi si Karbi khai phan ke mathalo rong atogno kido tum Kopi si ke mathalo lu pik si nang mathalo athe alang tum bang so lam kaning jepen masi chini dan labeng ke tangka pen same ke nam ji kabor i labeng ke la engineer bu ke chikrong tum tangka maha ke do tum dak rong rat atum phan ke pas sik sak ji aning ha ling ke plang tap ji phan se alang tum mathalo labeng ke pu Chethan hanse alang listame sikai sihini longchom ji mene ke matha lo ne mate kopi lo ne alang listame halatum long cherab don delo 13 August ajo madlo Sabina Engtipi alang li hem le le da joine a family to mangke matha sung piglo laben ke phone call lo hadak kula dora pet pet atum alang tum han call lo
labeng alang litum thak dun lo Sabina Engtipi pi alang like chingkir elo pamo pelo kula chingkir dam elo ke dakpen ke polo sita me hapunat bangke a family tum bangke inghong prong lo sita Sabina Engtipi bangke hemang chilele dalo amar si alang litum mathalo pine ke chok che do thai lo alang litum same mathalo la si alang litum kiri dunji phan hemben barlo hadak kulat kibia dimaklong an pali damlo langnam lo kulat ke ingkir elo labenge Sabina Engtipi piken hok stame abidelo hala so a joge rilo stame long le delo labenge so a jo bangke wang videlo amasi next morning kaprega arni bang a family atum laben ke KSA atum laben kaprega atum alang litum la longku outpost long damlo mate la longku pu a thana long damlo laben ke labang so lam thanam lo laben ke alang litum thek bonong lo phone bang ke hala so jo bang ke ring bomb lang stame receive se amasi bang so phone number bang SI phan pilo hala outpost long SI do alang li bang so a phone number pen track lo laben ke alang litum chelang si konal si a location ke paklang ma hada kana alang litum pali damlo laben hala so a location ke lake sokpuru borogaon LP school anung si alang litum a location long lo laben ke hada an pali lo hada kalang litum thek dam long lo Sabina Engtipi lake a chithia belo laben komani si alang li phan ke apran ke en pu ang thek same alang litum thek ponong lo Sabina Engtipi phan apran karmud lake kaipho aphang arum pusipulo dotulang Sabina Engtipi long doana tangka same inghu ponla kelang ben chini lo alang li phan apran karmud chot kali apran armud me aprang alang li phan kacholang rem la son ang thek same alang litum thek ponong lo la support si police tum madela law and order tum same alang litum methang sai cheklem lo bangso kithi tang abang arpum dipu medical college chan lolo postmortem je phan labinge bangso report bang non matke klang klelang labin ke investigation same do pon bom lang bangso ke saputha ke non matke lansi update do pon chotlang ili tomlong isi ni a question ke do koklo Stefan han se methang Karbi amonit Kopi porsi la sonalong alang li involved nang po Kopi porsi hala bang pli amunit phan arlo so kiri pinang po la si alang li sameda ke chok chike do koklo alang li chematha ta haji thangnat ke chok che ave pu stame a hok hak bang alang li same chok che delo alang li hala suji thakdon de nangji Kopi la nang tum la sona sai ke chokle masi nang li tum dak ke bang ma si alang li ning thi pensi pudon nangji non ke alang li Sabina Engtipi phan phone call set arju set alang li Kopi porsi alang li arlo so kiri pinang po alang li kedam tang same la sona sai klem bom loma komane arlo so phan ripi po alang li helper ason cheman po arlo so ripi po commission chodun bom titima lahai pensi alang li tangkas tame alang li kachuri rima la semeli tum matha me melo labeng ke real life do la son non pus tame matela ilitum adim stame karbing long stame doji ilitum chini ne det haji stame pena atum ke pin so det la pokali arlo so tum stame alang litum helper ason mate alang litum si ripi po arlo so ripi po laben ke hala tangka kido tum phan alang litum phan lopo laben ke alang litum commission stame chuen po lason ke claim atum stame do bang so pier the number hini bangala son lo ahok lo litum development person bange do veg nang po sitame ke chok che bangke bangso development amen pen laben de pregjam amen pen ang tanatum Karbi ang long nang kilut punon mate ilitum di mahalsaw punon Karbi ang long punon dak nang kilut pen halang tan state kapre state tum idum kai kisame chini lo ang tan amunit tum abirta ke tum Chethan pon bom lo se alani tum dak nang kilut pen rong arat rong so tum man Kopi lo ke thek long ji ke alang itum ke thek kere ke plang ason si chimatha tai lo la support si dak rong arat tum hang ke rong so tum hang ke isi kiju iji ahor musi thek long rong la suppose non bang so bang pling engineer tum samela son si mathalo dak arlu susi nang ki churia lang litum alo am methang sai ka prek dot hailo alang litum LNT company long pene construction a sai alang litum sike claim ta hailo mene dak rong so tum bange kiju iji hon musi nang thek long rong laben ki pa luji phan si matela tangka ben ki pa luji phan si alang litum matharong athe alang litum chini Karbi tum pen andam bange dukpik tangka pen hote chokde jipula so ke matha sta me do lasiri tum la itivet la pokalilang kidam tang sameli tum abatai lo ke phoke kidam tang an same langlo plutang te ilitum justice ke longli ilitum ke cheng ko rong ratum chesong po sitame apibang ke rong ratum same kon si chesong det po laso joini si kijursi bangke justice bangke longli dediti athe ilitum India a system mate justice ke long je system bangke slow pik mate England pik amar si justice long wang we si ke ong
lasopor si iritum a leaders iritum ar lenggethe iritum a khaifan karjab atum lahai ahi nats tame asi chipidu nangji lalu plutangte hala law and order tum same alang tume thanga sai ki klemang asabo pacha chetpo lasi nili ningke matha nili jungjung ningke matha ke lason un an ke ang tan pe na munit bang ke nang palu le de nang ji dak bang ke iritum ke non bang ke nang palu le de jukali lo edom pregjam a company phane tum long list same ke pek pon lok akisung juke lason akisung siwang po hala longle ki konchot ke kalilo dak pregjam akisung wangji ilitum akisung phoji lapen ke to alang itum wanglo ilitum karbia khai tum stame Kopi pot si alang litum phan kirab na helangma Kopi pot si lason arlo suri pidon na helangma lasi bangso pir thelitum methang khai pon same ahut pen ke ningchi thethe datiti ilitum hokpet bang ilitum karbi an society long ilitum dora pet tum an bang ilitum lahin sika cherap se roi rangji akheng no nat ke thija jede nangji non la Stephen Hansi jong si langlo plotangte akheng no nat si thija rong sonno athe alangli Sabina Engtipi phan phone call de lage alangli akheng no sai paklem ji phan si alangli phone ke call lo lasi nani tum same matha tha la sona Karbi jong si tum long do koklo plotangte eduma khai ke lege a phiong ong lasi un an ke elitum akheng no nat ke thija nangji bangkali elitum akke me anasi elitum thija nangji tangka joine etum khai phanbang ki pasung asai bang claim claim denangji madu sitamelo iritum arleng ke thetum stamelo iritum tangka joine iritum longle phelang mang ke chipawir nangni laben ke rongara tum samela sonlo tangka maha joine pen iritum khai phanbang ke chipawir nangni akheng no towar janangni dimahal solong sitame la sona lam ke klang ke non head pen la pukoni lo 2016 pen on 2025 an kado kawe pen 17% mate bang create rock sian ke plengelopo alani to Kosonong thilolo ne chini une investigation same claim pa me Kopi Kosonong thilolo ne non an same retarlip thek thelang lahaya case dog sikado ko pen bang create rock sine dopo former MLA lo mate la former Congress district president lo Samarjit Havlongbar alangli pensi bang solamang ke paklang panno iritum ronga jo akar bitum phan tangka mahapen nakibai do thaiji akhing no asai nampak lemji phan tangka pen nakibai tum same doji ang tanatum tangka bang ilitum longlok thaiji alom so por ke same ilitum kaching nangji mang ilitum lifetime ilitum ekai ding pi ilitum sung nangkok ta thek non Stephen Hansi alang li same jogje alang lia sabu bag longdun ji mene putong ma thalo ne kupilo ne bangso bang ping engineer phan kirabdon same alang li same noi sungkrung lo lasi lunang ne rong ratum masine ni pu hala ke matha thek tum han bangle ni ligi pukoli ke matha thek the tum dok piglang la tangka joine lula batum dok piglang atheli tum karbia khai tum ge plang pik pukoli la support si tangka pen ki lu inang ne tangka pen nang panam un iden ang ji li phan etum tangka si ke thema e bang si ador ke solo tangka ke etum choklem lo te longji stame munir akai tip dam lo protang te long unji ma long ne la selitum e me thang phan stame ador tibi nang ji tangka pen nang panam un iden ang ji elitum phan lahen ori tum ning chi binang ji tangka pe nang panam uni de nang ji tangka phante ebang si ardi dumulang ador sumulang tangka nang panam uni de nang ji pon eri tum bang so lamar jan long ma ke Chethan pon chana ejom prabjin pen kapra berta samir tum Chethan pona dome thak me kar